A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita ulang di likot doa untuk jenazah. Garéh keulimong dari miyueb lumbôi 105. Allahumma hadza abduka wa ibnu abdaika kharaja min ruhid dunya. Ya Allah, ya Rabbi, ini adalah hamba-Mu dan ini adalah anak daripada dua hamba-Mu. Kharaja min ruhid dunya wa si'atha wa mahbubihi wa ahbaihi fiha ila dhulmatil qabri. Dianya hamba telah keluar ia daripada kehidupan dunia dan keluasannya dunia, dan keluar ia daripada apa yang dia cintai dan orang-orang yang mencintai dia. Mahbub orang yang mencintai dia, wa ahbaihi, dan orang-orang yang dia cintai, fiha, dalamnya dunia. Ila dhulmatil qabri, dia keluar menuju kepada kegelapan alam barzah. Wa ma huwa laqihi kana, dan tidak dianya itu di saat keluar daripada dunia ini, kana yashhadu, ada ia itu bahwa naik saksi, alla ilaha illa anta wahda, bahwa tiada Tuhan kecuali Engkau, ya Allah, dan esa Engkau, ya Allah. La syarikalak, tidak ada syarikat bagi Engkau. Dan dia pula naik saksi, wa anna Muhammad abduka wa rasuluka. Dia juga menaik saksi mengakui yang bahwa Muhammad itu adalah hamba Engkau dan rasul Engkau, ya Allah. Wa anta a'lam bihi minna. Engkau, ya Allah, lebih mengetahui dengan posisi si hamba daripada kami. Engkau lebih tahu dengannya hamba dibandingkan kami selaku hamba-Mu. Allahumma innahu nazala bika wa anta khairun munzilihi bihi. Ya Allah, dianya hamba itu sekarang berada di sisi-Mu, ya Allah. Engkau itu sebaik-baik tempat dia bernaung ataupun tempat dia mencari tempat ketenangan yang sebenar-benarnya. Jadilah ia itu fakir, wa asbaha fakirun ila rahmatika. Jadi ianya si hamba itu orang yang sangat miskin, yang sangat mengharapkan kepada rahmat-Mu, ya Allah. Wa anta ghani an azabihi. Engkau, ya Allah, maha kaya untuk mengazab. Engkau lebih mampu, lebih berkuasa daripada mengazabnya si hamba. Wa qad ji'naka raghibina ilaika syafa'an lahu. Dan adalah kami ini, ya Allah, kami menuju kepada-Mu, kami memohon, meminta kepada-Mu, ya Allah, kami semua ini raghibin, orang-orang yang sangat mengharap kepada Dikau untuk memberi syafaat baginya si hamba. Ya Allah, Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi. Kalau seandainya ini si hamba orang yang berbuat kebajikan, fazid fi ihsanihi, maka lebihkan oleh-Mu pada kebaikannya. Wa in kana musi'an fatajawwaz anhu. Kalau seandainya dia itu orang yang berbuat keji, dia orang yang berbuat kejahatan, kami sangat yakin, ya Allah, Engkau mampu melepaskan dia daripada kesalahannya. Walaqihi birahmatika ridhaka. Berjumpa dia dengan rahmat-Mu. Kami ini sangat mengharapkan di saat perjumpaan dia dengan-Mu, ya Allah, Engkau ridha bagi dia. Waqihi, lepaskan dia, ya Allah. Merdekakan ini jenazah, ya Allah, daripada fitnah alam barzah dan azabnya alam barzah. Wafsah lahu fi qabrihi wa jafal arda an jambihi. Ya Allah, Kami memohon kepada-Mu, lapangkan kuburannya, longgarkan bumi daripada kedua lambungnya. Walaqihi birahmatikal amna, jumpakan dia, ya Allah, dengan rahmat-Mu akan keamanan yang seaman-amannya daripada azab Engkau. Hatta tab'atsahu aminan ila jannatika, sehingga dia Engkau bangkitkan dalam keadaan aman kepada syurga-Mu dengan rahmat-Mu, ya Arhamar Rahimin. Wahai Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nyan doa nyan hana meucih dalam sembahyang jenazah. Artinya, watée tajak bak jenazah, taseumbahyang jenazah, hana meucih watée nyan tabaca. Ha, nyan doa termasuk daripada doa segala arwah. Ha, lheueh tasamadiyah, ha, tasamadiyah keudroe di rumoh ataupun até, ha, takhanduri, ha, taniet keu segala arwah. Ha, adak hana tasamadiyah, jeuet tabaca doa nyan. Cuman óh watée lé geutanyoe tameudoa keu ureuëng-ureuëng nyang geutanyoe tujukan, ha, taseubut nan. Ha, meunyo hana taseubut nan, meumada ngon taniet mantong, ha, han jeuet, jeuet. Ha, tapi adab, adab geutanyoe meudoa keupada ureuëng nyang ka hana lé, jangankan ureuëng laén, teumasok mak droe dan ayah droe, leubeh gét taseubut nama. Pakon? Karena mak tanyoe kon tanyoe mantong aneuk. Ayah tanyoe kon tanyoe mantong aneuk. Ha, perbandingan jih sama lagée meuseu, ha, nyoe geutanyoe takirém kiriman. Ha, takirém kiriman keu nyoe mantong udeb keu mandum meuseu tanyoe mantong udeb, mak mantong udeb, ayah mantong udeb. Sedangkan lé mak tanyoe na aneuk keu padum-padum droe, teumasok salah sidroe daripada aneuk nyan tanyoe. Ha, takirém treuk hadiah ataupun tajok kiriman. Tatitip kiriman nyan bak ureuëng laén, nyoe keu contoh perbandingan. Trok memang bak jaroe gobnyan. Ha, trok kiriman nyan, tapi gobnyan hana geusupo-supo. Ha, ata nyan trok. Ha, kon meunoe tapeugah tanyoe, kan asai ka trok adak hana mupo, ka hana peue-peue. Nyan bangai ureuëng kirém. Ha, sabab lé ureuëng nyang kubu nyan nyang han jeuet geumeudoa keu droe geuh. Keu geutanyoe mantong jeuet geumeudoa. Ha, karena idéh na kehidupan di alam barzakh itu, kehidupan namanya saja alam, yang namanya alam na kehidupan. Ha, makanya lé geutanyoe tameudoa keupada ureuëng nyan tapujoe bak Allah, kan Allah Taala hana geuteupeue. Nyoe tapeugah nyoe, keupeue geukheun nyoe doa. Padahai nyoe kan tapeugah haba ngon Allah. Tapeugah bak Allah kondisi jenazah. Ya Allah, nyoe hamba droeneuh, soe peugah hamba gob. Dan aneuk daripada dua droe hamba droe, soe peugah aneuk kaméng. Ha, memang aneuk daripada mak dan yah daripada jenazah. Keluar dia daripada luasnya dunia. Nyoe si hamba nyoe, ya Allah, uroe nyoe ka maté. Ka ipiôh, iteubiet, ka iteubiet daripada dunia nyang luwah. Dan ureuëng nyang disayang lé jih ka dikubah, ureuëng nyang sayang jih juga hana lé. Ah, meumasalah ngon jih dalam dunia, teuh hana soe bantu ilée, ya Allah. Nyang uroe nyoe bantuan semata-mata bantuan droeneuh. Ho ijak si hamba nyan? Ila zulmatil qabri. Hari ini kami laporkan padamu, ya Allah, dianya hamba mulai hari ini dia telah kembali ataupun berjalan ia kepada gelapnya alam barzakh. Nyoe uroe nyoe jih, ya Allah, ka kamoe intat lam seupôt kubu. Mana payah tapeugah maté mah, na geuteupeue lé Allah Taala lheueh maté tatanom tacilok lam jirab. Geuteupeue. Nyang jak peugah jih jak Medan, jak meureuntô soe. Cuman nyoe tapeugah nyoe, artinya memberi pengakuan orang yang beriman kepada di hadapan Allah, artinya dengan tameudoa kepada Allah, berarti geutanyoe talakée doa, semoga Allah Taala memberikan pertolongan. Jadi, meunyoe teukeudi taseubut nan, nyan leubeh paih. Alamat hana gadôh. Ha, teuma meunyoe tadi tanyoe aneuk taseubut nan ataupun tameudoa keupada ureuëng taseubut nan, "Ya Allah," maksud lagée contoh, "Allahumma hadza abduka." Ha. "Ya Allah, nyoe hamba Droe dan aneuk daripada dua hamba Droe." Meunyoe teukeudi tameudoa dikeue, ha, taseubut, meunyoe tajak bak kuburan. "Ya Allah, nyoe si hamba mak lôn, ayah lôn nyang na dalam makbarah nyoe. Nyang na ikeue lôn nyoe, ya Allah. Nyoe adalah mak lôn. Nyoe ayah lôn, nyoe aduen lôn, ya Allah." Keupeue tapeugah lagée nyan? Galak Allah Taala. Allah Taala galak geutanyoe hamba jujur mengakui, walaupun itu tidak penting menurut geutanyoe, tapi sangat penting dalam catatan para malaikat. Nyan jeuet keu doa dan jeuet keu amai teuh. Nyan geukheun geutanyoe ureuëng peubuet jroh keupada ureuëng laén. Ha, tapeugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe mulai uroe nyoe jih ka itamong lam seupôt kubu." Awai baroe jih meujampu-jampu ngon kamoe inoe lam donya, sama-sama peungeuh. Nyan keuh nyan tanyoe nyang peureulée taingat, geuyue ingat geutanyoe, na udeb lheueh nyoe kon udeb di sinoe, tapi udeb dalam alam barzakh. Nah, ka jeuet geupeugah lé Saidina Utsman, Saidina Utsman hireuen geuh. Nyan teugeudôk Saidina Utsman, teumantong na Khalifah Utsman, peue geupeugah? "A'jibuni." Hireuen lôn. Tanyong lé sahabat laén, "Putra nyang droeneuh hireuen, wahai khalifah?" "Boh kiban han hireuen teuh. Ureuëng nyang na dalam alam barzakh, dia menyesali terhadap apa yang dia kerjakan selama dia berada di dunia." Ureuëng-ureuëng nyang ka meuninggai mandum meunyeusal. Tanyoe gohlom. Nyan ureuëng nyang ka maté mandum teulah geuna rumoh geuraya inoe lam donya. Manyam rumoh nyan hana berfaedah untuk nilai ibadah. Nak meuseujid geuteungoh udara gak ho. Nak meuseujid geuteubiet geujak peugét rumoh nyan keu teumpat panti asuhan geujak jok. Rumoh ubé-bé raya, aneuk han iduek lam rumoh nyan. Kosong inan rumoh. Watée weuek faraid, ka rhot rumoh nyan keupada salah sidroe anggota keuluwarga. Lé keuluwarga nyan, ijih ka na rumoh droe. Mana ya tueng rumoh tuha amai keubah? Imita yum. Imita yum, meunyo hana ureuëng lom, ipeusewa. Dubna seungsara tanyoe di alam barzakh. Dan watée ipeusewa, nak meusewa nyan meuseudeukah keu tanyoe pih jeuet. Nyoe kon, ijak peusewa rumoh nyan, ijak sewa rumoh laén. Man kon aneuk hana boh yum ureuëng chik nyan. Meunyoe mantong udeb kan takheun, nak meukutupu han katueng, han kaduek lam rumoh nyoe, hana kujak ilanya tuboh, kujak peuleueh rumoh peugah. Nyan pajan trok lam kuburan. Dai tanyoe nyan han tapeudeh, tapeugah barangkapeue jeuet. Barangkapeue jeuet tapeugah tanyoe han tapeudeh tanyoe. Pajan baru tapeudeh, geukheun lé Saidina Utsman, heran aku. Di saat aku melihat kebanyakan mayoritas manusia yang masih berada di dunia, nyoe geutanyoe nyoe nyang mantong udeb, tawét-wét lam donya nyoe, tajak mita nyang han geutueng lé ureuëng ka meuninggai. Geutanyoe tajak klik ata nyang gohlom na. Ureuëng nyan geuklik kareuna ka na. Maka cukup kurang. Mubalek ju uroe malam. Lé ureuëng nyang ka meuninggai kareuna na geukeubah harta geuh inoe lam donya, na geutinggai sesuatu inoe dalam dunia, mereka menangis hari ini. Pakon ureuëng nyang geuklik, pakon kujak kubah di dunia. Nam deh kan kumé sajan. Lé geutanyoe uroe nyoe taklik gohlom na, lé ureuëng nyan geuklik kareuna ka na. Nyan inan beda. Nyan keuh jeuet watée ka maté laén keubutuhan geutanyoe ngon watée ka trok keudeh bak teumpat nyang nyata maté. Ha. Leubeh-leubeh maté lam rumoh tanyoe nyang meupat ureuëng. Bék tapeugah hana seumayang, imupat. Timbul ureuëng ribah dalam rumoh tanyoe, imupat ureuëng lam rumoh tanyoe, nyang tanggong jaweueb soe? Ureuëng po rumoh, keupeue takeubah teumpat, imupat ureuëng. Nah, meunjeuet di manoe ka that rumoh-rumoh, ha. Teuma di ka that rumoh biya dah ada hojak. Pat taduek ini itu pulang puléh. Ha. Maka dalam udeb nyoe lé geutanyoe beucarông, nyoe ka meugantoe thon lom nyoe. Nyoe ka Muharram lom, ka lhée uroe nyoe Muharram, hana treb lé ka Asyura lom, ka Tasu'a lom. Peue teuma nyang peureulée tanyoe keubah keu peurjalanan hijrah tanyoe nyang beutôi? Nyoe tanyoe teungoh tahijrah, panyang that mantong tajak. Nyoe baru pura-pura jak. Nyoe baru lahé tanyoe. Nyoe terminal. Terminal menuju terminal yang selanjutnya. Perjalanan mantong yum. Nyoe baru tatreun pesawat. Tatreun pesawat dari alam rahim menuju dalam alam dunia, nyoe terminal, tempat piôh hék dia. Bèk dia mita hék inoe. Inoe tempat piôh hék. Kiban tapiôh hék dalam dunia? Hana gadôh hék dalam dunia, lelahmu di dalam dunia ini tak akan pernah berhenti kalau engkau tidak mau menerima apa yang diperintahkan oleh Allah. Lelahmu akan menghilang di saat engkau pasrah dengan apa yang telah diputuskan oleh Allah. Watée nyan puléh hék. Watée ka seungkak nafah hana tateu'oh pike lé. Ha, adak ka dudoe-dudoe, jeuet jitakheun. Ya Allah, lagée droen peugah. Nyoe ridha geukheun. Payah talakée keudroe, payah tauseuha keudroe, bék sampai jak peugah lé gob. Nyoe kan geutanyoe peugah keu gob. Singoh gob peugah keu geutanyoe. Nyoe si manyét nyoe, ya Allah, itamong dalam kubu, hôi jak, ijak mita ridha droen, ya Allah. Kami ini sangat merindukan Engkau meridai kedatangan dia, ya Allah. Nyan aneuk teuma teukeudi na. Na aneuk nyang iteungoh seumayang manyét. Na aneuk nyang iteungoh meudoa keu geutanyoe uroe ngon malam. Ipeugah nyoe sabe bak Allah. Cuman teukeudi meunyoe maté tanyoe, aneuk toh nyang tukang peugah nyoe bak geutanyoe. Pun tangah langét. Soe nyang tukang lapor bak geutanyoe? Nah, droe hana that ya ku. Hai ya, ya, buah ya tu. Ha. Meunyoe mantong na aneuk manyak nyoe inoe dayah hana that susah. Ha? Ha, ramé. Ha, jadi tailah dayah tapeususah droe, susah gob ngieng. Tapi dia senang tu. Senang jiwa tadi tangieng awaknyan ka berhasil di. Hana payah lé talét-lét itamong lam seumeujid. Ka iteupeue duek ju keudroe imat Quran ibeuet. Ka iteupeue ju jak beudôh keudroe jak seumayang jamaah, seumayang tahajud. Adak hék puléh. Teukeudi meunyoe hék, cit hék memang. Pajan hék tanyoe dalam dunia, lelahmu itu akan terus-menerus engkau rasakan kalau engkau tidak bisa menerima keputusan Allah. Ketenangan jiwa di saat kita merasakan hadirnya Allah dalam udeb geutanyoe. Meunyoe han ék tapeuhadir Allah Taala dalam udeb tanyoe, euntak ngon lheueh maté teuh hana bahagia. Nyang na meutamah seungsara. Kiban makna menghadirkan Allah Taala dalam udeb tanyoe? Hadirkan Allah lah yang memilih apapun yang terjadi bak geutanyoe. Ulama Allah. Ini ureuëng ka salah dalam dunia nyoe, maksud tanyoe salah deungon Allah Taala, ka rhoh tapeubuet dosa. Ataupun na ureuëng laén jipeubuet dosa keu geutanyoe. Bencilah terhadap kesalahannya, sayangilah kepada orangnya. Ka meunan nyang ka geupeubuet lé. Pakon jih rhot dalam dosa? Karena han ék dilawan syaitan. Karena hana keukuatan dilawan nafsu. Soe lé ureuëng nyang ka galak that keu nuraka? Soe lé ureuëng nyang ka galak that untuk peubuet buet nyang hana geugalak lé Allah Taala? Hana, Bu. Maka berusahalah, nyang keujeuet dalam Al-Quran geupeugah, "Tsumma kanal ladzina amanu wa tawasau bis sabri wa tawasau bil marhamah." Orang-orang beriman, dia tidak pernah bosan. Orang-orang beriman tidak pernah merasa kecewa di saat dia mengajak orang lain pada kebajikan, pada kebenaran, karena dia tahu itu adalah tantangan yang telah diciptakan oleh Tuhan. Kiban hi ureuëng meuiman, "Wa tawasau bil sabri." Hadirkanlah dirimu untuk memberi ketenangan kepada saudara-saudaramu. Ha, mungkin teukeudi na ureuëng susah that lam donya nyoe, tateupeue dia jih susah, jak peugah. Hana dong peugah dia, dia jak ureuëng laén. Paling tidak hadir geutanyoe di sampéng jih, selesai. Ka hai tabri pulai. Wa tawasau bil marhamah. dan ajaklah orang lain untuk terus bisa berusaha mencari sesuatu yang dikategorikan dengan rahmat Allah. Nah, jadi, watée na ureuëng gobnyan meurumpok ngon susah, beuseuring tapeugah, "Hai, barô siat geubri sakét keu geutanyoe lé Allah, peue treuk nyang ka tajak meupeue-peue that?" Hana geupeureumeun, teutap geumeupeue-peue, geupeugah lom. Padum uroe geubri sakét, dubna treb ka tarasa puléh, dubna padum-padum uroe geutanyoe rasa susah, padum treb geutanyoe hana geubri masalah sapeue lam donya nyoe lé Allah. Ha, mandum nyoe na peurjalanan droe. Ha, jadi lé geutanyoe taci cuba, tapaksa untuk menjadi hamba yang terbaik. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Kita tinggal di sini bukan mencari sesuatu yang tidak disukai oleh Allah. Tapi kita datang ke dunia ini dengan takdir Allah. Tujuannya, kenapa Allah Ta'ala memberi kehidupan dan kematian? Allah ingin melihat sejauh mana engkau mempersiapkan kehidupan yang terbaik. Jadi taci peutimang-timang, meunyoe barokon di tabaca kulhu, tabaca meuleu kali nyoe. Bacut-bacut. Jadi beuna tatingkatkan amal kebaikan geutanyoe. Leubeh-leubeh ka meugantoe buleuen barô, ka meugantoe thon barô. Nyoe donya nyoe ada lé nyoe. Dumpui pui theuk ceue. Ha? Ha, jadi peutheuk nyoe, peutheuk jih, peugah nyoe. Nyang keubuet-buet tanyoe beutuwoe, teupeubek takui lé tanyoe. Sama dengan tanyoe kan lé ata penting lah. Ha. Nyoe uroe nyoe kan pakat tamat. Ha? Berarti dalam sejarah nyang ka na nyoe, karena keadaan mungkin ka lagée nyoe, ka meunoe geubri lé Allah Taala. Entah pakriban, wallahu a'lam, teupulang bak Allah Taala, ka meunan keuputusan. Tameudoa bak Allah Taala, meunyoe nyoe ka keu nyoe, meunyoe kon berarti geubeugantoe laén nyang nyoe lé Allah. Nyoe Jumat. Ka waga. Berarti meunyoe seumeujid han lé ureuëng, payah seumayang waga. Cara seumayang meunurot lôn buya pi. Ngon ureuëng na buya pi, hana payah jaroe jilé. Oh, bukan meunan ka keu lagée nyan. Nyoe kan karab tadong hi lam donya kan. Nyang hana-hana dudoe na, nyang hana teurencana na dudoe geupeuna lé Allah. Nyan Allah Taala geucuba geutanyoe. Bagaimana engkau menyikapinya? Nyang bék lé geutanyoe latah, nyang bék lé geutanyoe le that peue tapeugah, kon selesai masalah, tapi meutamah masalah. Pelindung droe Allah. Jadi, 'oh watée hana lé ureuëng nyang seumeujid, kan peurayeuk masjid. Nah, peugah Jumat waga, ureuëng nyan na beurita, na kubaca. Ha, na lôn baca bab aléh nyoe, aléh kon, hom, pokok jih ka na ureuëng tuléh, berarti nyan hana itu. Ha, meunyo ka ituléh ka na ureuëng peugah, pokok peugah biet-biet ngon kon, pokok jih ka ipeugah. Ha, lé ureuëng tumuléh, hana itu pun tuléh, tuléh tu. Ha, jadi ngat ramé ureuëng jak bak Jumat, nyoe jak u masjid bék lé uroe Jumat. Karena uroe Jumat sibuk that ureuëng. Ha, untuk Jumatan ke depan, biar banyak orang hadir ke Jumat, maka Jumat digeser saja menjadi hari Sabtu ataupun Minggu. Karena uroe Sabtu ngon Minggu uroe libur. Makanya, hai uroe Sabtu, uroe Minggu ka uroe break. Nah lah. Kau betul lah. Ha. Hai meunoe nyan lé ureuëng peugah nyan, peugah ngieng uroe Jumat, ureuëng hana geujak-jak teumeuji. Kadang hai geujak lé uroe Jumat, keuneuk jak uroe Minggu, tapeugah uroe Minggu, geude teuma Jumat. Nyan peue keu geupeugah, keu geupeuulok ureuëng hana jak bak Jumat, aléh pakriban. Inilah dunia, semuanya boleh terjadi. Ha, semuanya boleh terjadi. Tinggai sagai soe dukung, nah, hana soe dukung. Ha, tapi nyang keubeue buet lé geutanyoe udeb lam donya nyoe tinggai preh pajan meuni. Ya, bèk peugah program nyang hana peureulèe. Peugah program nyang teuntèe-teuntèe mantong. Ha, bèk jipeucawa tanyoe lé Iblih, bèk jipeucawa tanyoe lé syaitan. Ha, geupeugah lé gurèe Khalili tanyoe bak Jumat. Nyoe dup-dup umu tanyoe uroe nyoe, rumoh droe teuka lom deuh, kadang jana peugah rumoh teucok. Nyoe dumnoe kamoe meukeudroe tan glah na reuncana peugah mita lampôh, peugah rumoh teucoe bèk jak duek jiôh-jiôh that. Dan 'oh watèe geungieng lé malaikat, hireuen geuh. Meunyoe rumoh nyang tanyoe peugöt nyan kon keu nilai ibadat, kiban hi nilai ibadat? Jeuet peugöt rumoh lagak-lagak ngon aman jamé nyan. Ha, jamé nyan teuh aman, até teunang, geubak geuduek nyan, nyan rahmat geubri lé Allah. Tapi kon jamé bak kamoe pat. Ha, bèk teuk tapasang até-até tanyoe, tapeuduek boh jambé, peuduek lincah-lincah inan, ngat paih treun upat. Kon nyan. Jadi nyang tapeutimang lé geutanyoe, trok jamé nyang sidroe dua rumoh, beuaman bak geuduek, geuyue bloe kursi beumeuhai-meuhai. Watèe iwoe inan jamé beupeugah, pajan tajak lom taduek ateueh kursi nyan. Berarti seunang ureueng laén, kan? Memberikan rasa senang kepada orang lain adalah rahmat Allah. Ha, ya Allah Taala geubri rahmat keu ureueng peuseunang gob. Ha, titrok jamé tanyoe adak beurangkaban hék tanyoe beu-ék takhém, adak ék khém ti. Walaupun ngieng lé jamé nyan hana ikhlas geuh khém. Ha, adak hana ikhlas khém ti, berarti nyan ka abéh tapeu-ikhlas droe teuh. Ha, tayue tu, tayue piôh. Ha, taingat meunoe, Rasulullah, Siti Aisyah baroe jih dalam sejarah. Meunyo hana taturi ureueng laén tanyoe, taseutôt nyan ju sejarah. Kapan Rasulullah tidak pernah menerima tamu? Ha, bahkan pintoe rumoh Rasulullah tiep hana meugunci, bak gunci bitan. Hana meugunci bitan. Ha, kan na droe ju. Nyan rumoh, nyan kama, nyan dumpeue. Ha, peuleupeuek keureuma geutipék-tipék, geulah ija dikrek. Ataupun geupadok ngon peuleupeuek keureuma, blah dih, blah dih geuisyarat Rasulullah, nyoe blah noe geumeuduek-duek jamé. Bak watèe nyan, ka lagèe nyan. Man uroe nyoe, iji donya nyan kan gara-gara ureueng bak ka geupeugöt rumoh hi geudong nyan kan, bukan donya. Niet gob pakriban. Ha, makanya dunia itu tergantung daripada empunya. Ureueng po bagi, ureueng nyang peulaku ata nyan keupeue? Ha, keupeue nyang geupeugah ata nyan? Maka dalam hal nyan, dalam peukara nyan, geutanyoe beuseuring-seuring tapeugah, "Ya Allah, watèe ka meuninggai lôn, ya Allah, beuseulamat iman. Óh lheueh nyan, ya Allah, lôn nyoe hana soe tu'oh lôn." Lagèe tapeugah keu gob, "Ya Allah, sesungguhnya ini hamba telah kembali kepada-Mu. Bagaimana kondisinya kami tak tahu, ya Allah. Yang lebih kenal dengan hamba ini adalah diri-Mu, ya Allah." Cuma di kamoe, kamoe peugah bak Droeneuh, ya Allah, Droeneuh sebaik-baik tempat dia bersandar, tempat dia mencari tempat kembali. Nyan ureueng nyang ka meuninggai, nyan hana geupreh peue laén, hana geupike peue laén. Ha, nyan geuh nyang geupreh keubaikan geutanyoe tok. Ha, keubaikan geutanyoe, keubaikan dari geutanyoe nyang tabi keupada gobnyan, keubaikan droe nyang pernah geupeubuet jameun. Maka sesuatu itu akan berharga di saat dia sudah tiada. Hana yum, hana galak geutanyoe keupada ata nyang lagèe nyoe. Watèe singoh trok keudeh ka kali meunoe. Trok keudeh lam kubu putra na ija limbot. Ha, ija limbot tanyoe putra, bantai éh geutanyoe intan teuk. Man ék na ideh. Ha, teumpat éh nyang mangat, nyan payah tawoe bak thon kubu geutanyoe. Droeneuh jameun na teuma éh lam kandongan mak, na mantuk-mantuk. Na rhot-rhot layot. Na ureueng pinah-pinah bantai deungon na. Iya buat. Na peureulèe bantai dih. Na teungeut teuka éh. Hom kan? Ha, miet dong jago pi ka jeuneueng malam di ron. Ha. Yang jelas lahé tanyoe u dunia tanyoe aman. Bagaimana nyang geukeuheundak lé Allah. Inan geutanyoe aman watèe dalam rahim. Oh, watèe trok lam kubu lagèe nyan cit. Aman tidak aman, nyan tergantung ureueng nyang ba geutanyoe. Nyang tukang kandong geutanyoe singoh watèe meuninggai teutap nyang keu kuburan. Meunyoe mak tanyoe gèt geujaga tanyoe watèe tanyoe mantong teungoh geukandong lé gobnyan, aman lah geutanyoe. Meunyoe mak geutanyoe watèe seupôt gadoh gamai bola, gamai ka seuti keudroe. Ha, saya ka seupôt lihat sa nyan thok dua training, thok beutôi-beutôi yak plueng majalan. Jaga kesehatan. Nyan hana miet gaya banyak nyoe, hana uroe hana tsunami. Meulungko-lungko pih idéh. Nyan mandum tergantung daripada soe nyang peutimang geutanyoe. Óh watée ka meuninggai, nyang peutimang geutanyoe hanya Allah. Jadi tapeugah bak Allah, "Ya Allah, berikan keamanan, berikan ketenangan kepada ini jenazah, ya Allah. Luaskanlah kuburannya. Wa jaffal arda an jambih. Ya Allah, neupeurenggang kuburan daripada dua lhungnya si manyét." Na teuh teuka trok lam kubu, nyoe tuleueng ruthok tanyoe. Ha, meunoe ilop tanoh. Karena nyoe teuka tumbôh kulét ka brôk, nyoe tuleueng ruthok geutanyoe nyoe, lalu kieh nyoe tanoh mandum. Ha, ipok lé tanoh. Karena tadeungoe cerita lé geutanyoe, na ureueng hana brôk geuh. Ha, bahkan nyan kan teuka cerita pura-pura. Óh watée geupinah-pinah janazah lé ureueng, ka meuploh thon gobnyan meuninggai, tapi watée geuangkat janazah, cuman nyang na beda kulét ka krôk. Luka mubacut tan. Man peue hana tanoh hai dalam kuburan nyan. Hai na peue hana bak binéh krueng jipeuteungoh lé ureueng. Karena ka ipok lé krueng geucok janazah geupinah u laén. Tapi janazah nyan mantong lagée thot. Nyang na kuto ija gaphan, ataupun nyang na geupeugah ija gaphan, geugantoe ija gaphan, geutanom lagée thot lom. Nyan geupeugah tanoh nyang hana, janazah nyang hana ipajoh lé tanoh. Pakon? Hana ipajoh, karena hana sanggup dia itu menghancurkan tubuh jenazahnya. Oh, sabab? Ha, karena na amalan kebaikan geuh. Ureueng tueng nyang seumayang 24 jam, watée meuninggai, keu nyan, hana brôk nyan geuh. Ha, ureueng jagai seumayang tabi-tabi, ureueng nyang puna geubeuet Quran, ureueng nyang lalée deungon ibadat, ureueng nyang teutap dalam seulaweuet, ureueng nyang sabe geuamalkan peue nyang geupeurintah lé Allah, nyan teutrok lam kubu hana masalah. Nyan sama lagée tangieng cabeueng peue geukheun ukheue bak kayée, hai ipok beutôi kan. Ladôm ukheue kayée nyan iék watée beutôi. Ha, ilingkeue bacut-bacut, teuh ineuk pok beutôi nyoe hai. Ha, ilingkeue trok watée, keudeh blah deh diglông droe ilong. Ha, meunan cit tanoh. Nyang hana anco dalam tuboh geutanyoe nyang geukheun deungon tuleueng sulbi. Ha, nyang tuleueng sulbi nyan han gadôh. Nan tukeue han gadôh? Nyan na lam Quran. Na dalam Al-Quran, semuanya akan hancur binasa kecuali ada bahagian tubuh mereka yang tidak dihancurkan oleh Allah, karena dari situlah awal mula nanti pada hari kiamat dia diciptakan kembali. Nyan meunyoe bak pesawat, kotak hitam. Komputer. Nyan rekaman nah nyan gadôh. Ha, jadi nyang geukeubah tuleueng nyan lé Allah Taala, nyan keunan teurekam lam buku. Nyang keujeuet meunyoe ureueng reubah teuduek meukaleueng tuleueng nyan, nyan gadôh akai. Ha, jadi nyan tuleueng nyan bacut nyan, nyan komputer, komputer geutanyoe. Meusambong deungon tuleueng rueng. Rekaman mandum intang nyan teurekam. Ha. Nyan inan geukeubah memori lé Allah Taala. Nyan na lam Quran. Ha, neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran. Ha, sesungguhnya akan ada tulang daripada tubuh anggota manusia, na anggota tubuh manusia yang hana brôk hingga dengan uroe kiamat. Nyan dari inan keuh geumulai lom lé Allah Taala, artinya nyan teungoh watée geupeutreun ujeuen. Ha, na ujeuen teungoh sigoe. Ha, watée ka bèrèh dumpeue, ka lheueh seuleusoe, ka geuneuk bangkét mandum asoe kuburan lé Allah Taala nyang pernah udeb geuneuk bangkét keulai, maka geupeutreun ujeuen lé Allah Taala lagée nyang ka tabeuet dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Ha, jadi, geupeutreun ujeuen nyan, ha, nyan ujeuen nyan akan ditamong dalam kuburan maséng-maséng ureueng. Ha, nyan dari sinan lom itimoh jaroe, itimoh gaki, itimoh nyoe, itimoh jih. Ha, watée ka bèrèh mandum, ka seuleusai, ka sempurna, baru geutiup sangkalkala yang selanjutnya, yaitu sangkalkala yang terakhir, untuk teupancot asoe kubu teuduek bak batée jeurat maséng-maséng. Jiôh that kan tajak nyan, nyoe baru tamulai jak. Ha, maka jadikanlah hijrah tanyoe hijrah nyang gét. Bék tajak program ata-ata nyang hana jeuet keu aman droe-droe teuh. Ha, meunyoe teukeudi na sesuatu nyang tanyoe keubah dalam dunia nyoe, maka keubahlah nyang ata nyan beumanfaat 'oh watée uroe maté geutanyoe. Nyan teugantung bak tanyoe pakiban. Ha, tapeugah barang kapeue jeuet, meunyoe tanyoe hana geutueng lé Allah, nyan harôh teuh. Meunyoe Allah Taala hana geupuroh tanyoe, adak barang kapeue tapeugah hana rôh. Ha, tapi meunyoe keuneuk puroh lé Allah Taala, adak hana soe peugah tapuroh, tapuroh-puroh droe teuh. Ha, keu manyak-manyak tajameun, keunan tajak bak rumoh ngon keu momoh cék nyan. Rakan lôn. Rakan lôn sidroe. Ha. Artinya, tanyoe meunoe, neuba lôn, neupakat lôn. Ha, ka. Inilah doa manyét nyang laki-laki lagi manyét nyang ka rayeuk. Meunyoe tameudoa keu ureuëng nyang ka meuninggai dan gobnyan ka dewasa, lagée cara bunoe nyan lagée nyan tabaca doa, tapeugah bak Allah bak terakhir, "Ya Allah, jumpakan dia dengan rahmat-Mu, berikan keamanan kepadanya, amankan dia daripada azab-Mu, ya Allah." Sampai pajan geupeuaman lé Allah Taala, "Hatta tab'atsahu aminan," hingga Engkau bangkit dia nanti pada hari kiamat dalam keadaan penuh keamanan, dan amankan dia pula, ya Allah, ila jannatika. Berikan keamanan-Mu, ya Allah, hingga sampailah dia di dalam syurga. Ngon peue geupeuaman lé Allah? "Birahmatika," dengan rahmat-Mu, ya Allah. Ha, meunyoe hana rahmat Allah Taala, berarti ka keuh hana sapeue, hana sapeue na. Adapun jika ada mayit itu perempuan, maka gantikan katamu, ha, abdika wa ibni abdika, kan abduka abdi. Meunyoe keu ureuëng inong nyan sama dengan balik daripada baréh cukôp kepada baréh kasrah. Ha, meunyoe keu mak, ammatika wa banati abdaika. Ya Allah, ha, nyan gantoe tabunoe kana. Allahumma hadza abduka wa ibni abdaika wa ibnu abdaika. Kharaja min ruhid dunya, meunyoe keu ureuëng inong sama dengan Allahumma hadza abdika wa ibni abdika, ammatika. Gantikan dengan katamu yang lain, ammatika wa banati abdaika. Dan jika ada mayit itu kanak-kanak, meunyoe teukeudi mayit aneuk miet peuki, aneuk miet nyang gohlom balek mantong cucut, maka baca olehmu kemudian daripada katamu. Ha, lheueh tabaca doa, Allahummaghfir li hayyina wa mayyitina, kana doa likot na. Ha, ka lheueh tabaca doa nyan, ipai. Doa bak lumbôi 105. Allahummaghfir li hayyina wa mayyitina wa syahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina. Ha, habéh doa nyan. Ka lheueh tabaca nyan mandum. Ha, selanjutnya hingga, ya, hingga kalimat fatawaffahu alal iman, sambung. Ha, bunoe kana likot ih. Habéh doa nyan. Ujong doa jih peue? Ha, Allahumma man ahyaitahu minna fa ahyihi alal Islam, wa man tawaffaitahu minna fa tawaffahu alal, ka habéh doa nyan bak takeubi nyang keulhèe. Meunyoe nyang taseumayang nyan aneuk miet, lheueh habéh doa nyan, sambung. Kon doa nyang tapeugah tanyoe. Doa nyoe nyang dibaca meunyoe aneuk miet nyang meuninggai. Allahumma ja'alhu furutan li abaihi wa talafan wa dakhran. Wa idatan wa i'tibaran wa syafi'an wa syaqqil bihi mawazinahuma wa afriq sabra ala qalbihima wa la tahtimhuma ba'dahu wa la tahrimhuma ajrahu. Allahumma ja'alhu furutan li abawaihi. Ya Allah, wahai Tuhan kami, jadikan olehmu akan kanak-kanak ini yang telah meninggal, Mendahului ia akan ibu bapaknya. Bersediakan dia, bersediakan maslahah di dalam akhirat yang mendahului ia diam di dalam akhirat. Dan pertaruhan ia di dalam akhirat. Dan jadikan olehmu, ya Allah, akan kanak-kanak yang mati itu penjagaan bagi ibu bapaknya, dan jadi iktibar ia, dan jadi memberi syafaat bagi ibu bapaknya. Ya Allah, beratkan olehmu akan timbangan amal kedua orang tuanya. Ya Allah, beratkan olehmu dengan dia akan neraca, artinya timbangan kedua ibu bapaknya. Assalamualaikum. Ya. Kiban? Teungoh lôn sambot, that treuk beuh. That treuk. Nyan ban. Ya Allah, beratkan olehmu dengan dia akan neraca timbangan kedua ibu bapaknya, dan tuangi olehmu akan kesabaran di dalam hati kedua ibu bapaknya. Dan jangan engkau beri fitnah akan kedua ibu bapaknya itu, dan jangan engkau tegahkan akan keduanya akan pahala anak itu. Nyan meunyoe teukeudi nyang meuninggai aneuk miet cut-cut, tameudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeujeuet lé droe aneuk-aneuk meutuwah nyang ka meuninggai nyoe beujeuet keu bahagian nyang paleng lagak bagi dua ibu bapak jih, wa salafan, dan jih ka leubeh awai neucok pulang, ya Allah. Neukeubah yah ngon ma inoe lam dunia, wa dakhran, jadikan dia itu sebagai simpanan amal. Dan beujeuet keu peulajaran bagi ureuëng nyang mantong udeb, hana payah treb-treb that udeb lam dunia nyoe, adak aneuk manyak meuninggai cit." Beuna ureuëng cok iktibar lagée nyan. Jangankan ureuëng rayeuk, aneuk miet pih meuninggai. Wa syafi'an, ya Allah, neubri aneuk nyoe beujeuet keu syafaat ma ngon yah deungon uroe kiamat. Artinya ureuëng nyang bantu ureuëng syik jih. Dan, ya Allah, neutamah timbangan amal, neutamah keubaikan di ateueh céng amai dua ureuëng syik jih watée neutimang teungoh uroe kiamat. Ya Allah, neupeupunoh saba dalam até keudua ureuëng syik jih bék sampai jawai. Wala tahtimhuma ba'dahu, bék jeuet keu fitnah, ya Allah, lheueh hana lé aneuk meutuwah nyan. Kiban nyang kheun jeuet keu fitnah lagée nyang ka tapeugah-peugah beurokon, meunan cit lagée nyang teujadi bak ureuëng rayeuk, na ureuëng watée teujadi musibah keumatian salah satu ahli keuluwarga, baik ureuëng rayeuk ataupun ureuëng ubit, ladôm ureuëng han ék jawai. Jadi ka geujak reuet-reuet, oh, ka geujak khém ngon bajée, ya. Ha, mantong teukeudi meuninggai ureuëng agam, tinggai peurumoh, beudôh peurumoh, kajak sôk kupiah. Meulantoe geusôk lé apui. Ha, hai geucok kupiah lakoe. Cok kupiah lakoe, ka geuseuôn nyan. Ha, putra nyang geukeubah lé lakoe geuinoe lam donya, tileh keu meuninggai lakoe, mandum geucok lé geuh. Mandum geucok lé geuh nyan. Artinya geupulang pusaka. Ha, na ureuëng inong di. Ha, hai na keujadian, peugah lé ureuëng walaupun tanyoe hana tangieng. Mubalek laju peureuséh lagée udeb lakoe geuh jeumeuet. Ha, mengganti tergantinya kehidupan. Ha, gobnyan sayang geuthai keu lakoe nyan fitnah. Tidak sanggup bersabar. Meunan cit lé ureuëng agam, tem meuninggai peurumoh geuh, karena sayang that keu peurumoh, le that pakaian nyang geukeubah keunangan lé peurumoh. Agak thok jilbab, jak-jak beujalan. Ha? Thok batu jingklot. Walaupun hana geudong jak. Nah, meunan. Ha, ladôm ureuëng meunyoe meuninggai aneuk miet, ka geutingkue-tingkue bantai cit. Ha, nyan sira geujak nyang ka geutingkue bantai. Ah, watée geuduek inai rumoh geucok bantai ubit gak peuduek layôn giah yok-yok. Ie mata breb-brob ilée. Tahe gah na geuteupeue peugah. Nyan fitnah geukheun. Kiban nyang geukheun fitnah? Terganggu ibadat kepada Allah, teukeujot that. Nah, maka geutanyoe tina musibah-musibah nyang brat bak tateurimong, nyang kadang-kadang terguncang jiwa, nyan geuyue peuleueh baca, "Allahumma la mani'a lima a'taita." Tabaca dari uroe nyoe, singoh watée ka musibah, ka roh tabaca. Meunyoe uroe nyoe kon hana tabaca, singoh watée ka keujadian, ijak peugah lé ureuëng laén hana tatu'oh lé bah. Ha, karena geutanyoe ka tahe geunteue. Nah, "Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita." Nyan titrok bak kalimat "wa la radda lima qadaita". Ha, neupeurunoe lom. Watée meuninggai si nyan, watée nyan. Watée meuninggai si Johara. Ha, Abi di Lhok Nibong, khusus neujak dari Lhok Nibong. Ha. Wan. Kiban. Ha, ka beres. Aman, aman, eh. Ha. Jadi, 'oh watée meurumpok idéh balée neupeugah. Ya, Abi neubi peungalaman droeneuh. Ha, neupeugah lé Abi, memang adat beurangkaban. Ha, meunyoe tanyoe meuninggai aneuk miet, ha, nyang mandum aneuk tasayang, leubeh-leubeh meuninggai lam tiba-tiba teukeujot geutanyoe. Nyan berarti meunoe na saraf geutanyoe nyang teurganggu karena syok. Jadi darah hana stabil ngon jantong. Ha, nyan adat beurangkaban na. Ha, karena nyan kehidupan. Peugah lé Abi, lôn watée meuninggai aneuk lôn jameun tahe lôn. Ha, watée meuninggai si abang, ha, geuceurita lôn na teubalek. Tahe lôn. Nah, lhée uroe lhée malam payah jak peusan lé ureuëng untuk seumayang. Ha, peugah, ha, Abi seumayang, trok bak tingkat geupeugah uroe-uroe phon nyan. Kan hana geuteurimong. Tetapi lagée nyan lah keuadaan. Ha. Jadi, putong seumayang leumoh, leumoh nadi, ya, hana bergerak. Nah, karena leubeh brat jiteumiké lé ulée, meulée ijak darah leumoh nyan. Nah, neupeugah teuk. Nah, na gurée Abu Tuha tiak sah bagai nyan. Hai Abi, nyoe ka lôn peurunoe droeneuh. Nah, tapi ilôn pih na keujadian lagée droeneuh. Geupeugah lé gurée lôn bak lôn. Kheun Abu nyan. Nah, beuseuring tabaca, meunyoe keuadaan lagée meunoe, nyan, kita nyang meunoe. Ai nyan kon peusakét teuh, kon peureulée ubat. Jadi, tajép ubat meunurot keubutuhan tuboh. Ha, meunyoe ratib, seulaweuet, beuet Quran, dumpeue nyan, nyan adalah ubat. Ha, tetapi kita sakét igoe geutanyoe nyan kan hanjeuet tajép produk, bukon hanjeuet tajép lé ubat beurangkabu. Ha, sakét igoe tajép promah, boleh. Ha. Ha, jadi ubat sakét igoe tajép, ya. Nyang ubat-ubat nyang cocok, nyang cocok ngon igoe. Menurut arahan doktor. Jadi geupeugah nyan tu tabaca kan. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Lôn peugah na lôn baca ata nyan bak Abi. Ha, beutôi na tabaca. Jadi nyang peureulée lôn peugah bak gata, lagée geupeugah bak lôn lé. Ha, Abu, watée trok bak kalimat wa la radda lima qadaita, seolah-olah itu kalimat beradanya di sini. Dari sini itu biar, ha, membayang itu. Wa la radda lima qadaita. Ha, karena geutanyoe watée sakét ulée teuh, até tiga tateumiké, watée sakét ulée, ka inoe phon sakét kan? Blah noe phon sakét. Ha, memang di sinoe keuh teumpat mula pikiran nyang rayeuk-rayeuk geutanyoe idup. Jadi nyan ubat peunawar, peundingin. Ha, meunyoe hana sép peundingin, mumang geutanyoe. Dan na ureuëng 'oh watée keujadian lagée meunan, trok bak tingkat geupeubloe rumoh-rumoh geuh. Hase lé geuduek. Ka geuadoe laén geupeugah beu geuinang bayang-bayang that-that. Ha, ka meunoe, ka meudeh, ka lagée nyoe, ka lagée jih. Ha, mai droe Nabi ya pergi, hai lôn na sép bacut, kuminah di rumoh nyoe, rumoh jih. Ha, tapi lôn na kujak jauh-jauh, dah meudalam rumoh nyoe weh-weh. Ha. Arti jih nyan perasaan. Nyan perasaan nyan cara tapeugadôh perasaan bacut-bacut. Intan teuh nyang beu geutanyoe, nyang keunan meuseuring kadang. Ha, nyang intan nyan kadang ta istighfar. Maka itu adalah bahagian daripada fitnah. Payah tateurimong geutanyoe. Keputusan Allah Taala, bék jeuet keu fitnah. Nyang geukheun fitnah, engkau tak lagi mampu mengatur waktu yang ada untuk mengingat Allah. Bahaya. Ha, lagée teutreh ureuëng. Teutreh hana geuthée droe. Ha, nyan lheueh keujadian, peue tapeugah meuninggai. Icri lé lakoe na ureuëng. Ha, geuéh lé rumoh. Ha. Geumaguan bak pintoe rot. Ha, tho nyang trok geutanyoe, lakoe lôn. Lakoe lôn. Ha, tahi-hi nyang geuhôi mandum. Dum nyang bak jalan. Karena nyan, peue hana sanggob tapisah-pisah keuheundak Allah Taala deungon keinginan jih. Jiwa mudah berusaha droe. Ka lagée nyan geujok lé Allah Taala, ka ék nan geugaréh lé Allah. Tajak peupungo droe teuh, seunang that Iblih. Berarti berhasil jih dipancong deh. Di saat na musibah nyang han trok bak pikeran geutanyoe, han trok bak pikeran geutanyoe, kon pikeran han trok, nafsu teuh teuga. Sehingga terhijab akal sehat, ipeupadok lé nafsu, karena nafsu amarah dan lawamah nyan bahaya. Makanya geutanyoe geuyue suluk. Geuyue jak bak tawajuh. Geuyue beuseuring-beuseuring droe geutanyoe tapujuk droe bak Allah. Bék óh watée ka keujadian baru tapujuk. Nyan hana ubat. Hana taturi jieb eunteuk lé. Ha. Geutanyoe peungalaman-peungalaman nyang na bak ureuëng laén, ha, payah talakée. Ha, payah talakée berbagi. Kiban cara keluar daripada masalah nyang rumit. Ha, kadang bagai nyan na peungalaman, na cara, tetapi dia itu tak mampu berbuat apa-apa. Paling-paling geuarahkan, bersabarlah terhadap keputusan Allah. Bagi geutanyoe ureuëng, meunyoe ureuëng hana meuiman laén lom, nyan geuh geumusyawarah ngon Iblih. Geumusyawarah ngon nafsu. Ban keujadian musibah han trok bak akai, geubeudôh gak nyoe sabe. Jadi terjebak gobnyan dengan narkoba karena tidak sanggup menenangkan jih, nyan buet syaitan. Seubeutôi jih ubat yang paling ampuh hanya satu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka keujadian, peugah, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa aqibna khairan minha." Ya Allah, ka neubi musibah, ka lôn teurimong. Nyoe, ya Allah, lôn peugah keulai bak Droeneuh. Neupeubagah, ya Allah, pinah masalah nyoe bak lôn. Ajirna fi musibatina, lepaskan kami daripada ini musibah. Artinya, jangan terfitnah kehidupan kamoe bak kamoe ingat Droeneuh. Wa aqibna khairan minha, neubi laén, ya Allah Taala, lheueh nyoe nyang leubeh göt daripada nyang kana. Dibaca doa nyan, dilok na dibaca. Inoe dayah baca aja tanya dulu. Ha, karena ramé-ramé ureuëng baca, mungkin ramé geugantoe lé Allah Taala. Sidroe meuninggai, 11 geugantoe. Tiga lahé langsung jiplueng. Ha, na payah ayun-ayun, ha, na payah madeueng-madeueng. Ha, lagée aneuk miet itoh lé ujeuen ban lahé langsung jiplueng. Ha, berarti pion-pion nyan tu. Ha, nyan santeun nyoe nyan, si tukang kacau. Pinah keunoe, pinah keudeh, peuleueh lé dicém, timbak lé keudroe. Teukabeh dicém, yue bloe lé laén. Ha, karena nyan piakan. Itulah kehidupan. Kita nyang geuyue nikmati mantong. Ha, geuyue nikmati mantong lé Allah Taala, geujok. Peue nyang geujok, geujok lé Allah Taala geulantoe. Teuma ata geulantoe nyan ka na tadroe teuh. Nyang toh nyang tadroe. Ci peuleumah siat nyang toh ata geutanyoe. Pat ata ma teupék-pék, nam ho. Nyang kukheun ata nyan tiga ngat gata ngat tingat. Pat ata ma teupék-pék, geujak jok lam leumo geutanyoe lam donya nyoe. Ma tanyoe ata geupeugöt lé Allah. Ka meunan? Ha, jadi nyan ata nyang na bak geutanyoe nyan titipan. Itulah singgahan siat geutitip lé Allah. Adak bang beurangkaban. Ha, ata nyang geujok lé Allah Taala, peue nyang geujok, ata Allah mandum. Kan ata geutanyoe, bak geutanyoe kan geupeumilék, geutitip. Ha, di antara faedah doa nyang keu nyoe, "Wala tahtimhuma ba'da." Ya Allah, jangan Engkau berikan fitnah bagi kedua orang tuanya, nyoe nyang meuninggai aneuk miet. Jangan Engkau fitnahkan kedua orang tuanya setelah dianya itu tiada. Meunan cit bak ureuëng meuninggai nyang rayeuk. Meunyoe ureuëng meuninggai rayeuk, bak takeubi nyang keupeuet ka na sidoa nyan. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tahtimna ba'da. Ya Allah, jangan Engkau fitnahkan kami-kami yang masih berada di dunia ini, dengan sebab kematian saudara-saudara kami. Jadi, bék jeuet keu pike di antara fitnah, bék gara-gara meuninggai ureuëng dalam salah sidroe keuluwarga, jeuet keu dawa ureuëng nyang tinggai dalam, ka dawa weuek pusaka, ka dawa weuek kama, ka dawa weuek honda. Na ureuëng nyang geutem meujeuet-jeuet, na aneuk peuet cok honda koh peuet. Woe ban siblah sapo rumoh. Ha, hai tem atra-atra nyan fitnah. Nyan kon ata hana, ata na. Hai trok bak tingkat bak u sibak leubeh hanjeuet leubeh keu ureuëng laén, koh bagi. Trok bak gua tipat. Cok gua u mé nyang latah geubagi lé teungku i. Nam na. Oh, nak peugah hana, na roh droen ureuëng weuek. Ni peugah bak droen ni. Ilong ka lheueh kuyak ngieng nyata nyan, trok boh manok lam umpung. Payah bagi indum. Ha, na manok saboh hana teutamong bagi, peubloe, weuek péng. Ha, mandum lakée beusaban. Nyan fitnah. Nyan kon ata hana, na bagi ureuëng nyang udeb geuh nyan seumata-mata ka soe donya. Nyan meunan cara geuseumike. Hanjeuet weuek keu ureuëng laén. Hana bisa geuteurimong, nyan fitnah geukheun. Dawa ureuëng lam rumoh nyan ka seuring. Ha, kajak peubateue wasiet ureuëng syik. Biasa adat geutanyoe, aneuk tulot nyang tinggai di rumoh, nyan rumoh nyan geujok lheueh meuninggai ureuëng tuha-tuha, berarti rumoh nyan jeuet keu aneuk nyang tu. Ah, telepon mandum jeuet, dudoe óh watée ka meuninggai mandum, ka hanjeuet na. Ka seunang that kah, meusaboh rumoh raya nyoe cok kah. Mai lôn ata geujok lé mak, beureuji ka lheueh gohlom kheun nyoe, beh na moh geuh nyan, nyang ka teungét. Na rumoh peuet boh kama, na aneuk peuet. Weuek saboh kama saboh. Beusanteun. Nyan fitnah. Intan jeuet keu fitnah, terjadi ghibah dengan sebab setelah ureuëng nyan meuninggai, setelah ureuëng nyan tiada, maka akan terjadi sengketa dalam kehidupan rumoh tangga. Nyan fitnah nyang paleng rayeuk. Ka dimupat aneuk lam rumoh, ka dimupat cucoe gara-gara maté nek, ka dimupat aneuk gara-gara maté ma ngon yah, kajak meudawa inan, ka pakat meuasah-asah parang. Na ureuëng payah ék u kantô peungadi. Putra kai. Nyan fitnah. Meulindong bak Allah. Ya Allah, bék neubri keu kamoe sesuatu nyang sesuatunya jeuet keu fitnah bagi kamoe seulama udeb kamoe dan lheueh maté ka. Ya Allah, meunyoe teukeudi jeuet keu fitnah, neupinah u bagah, ya Allah. Bék jeuet nyan keu fitnah. Kareuna si fitnah laén lom, ureuëng musibah bak jalan. Teungoh geujak bak jalan, mupok, beudôh keuluwarga jak seutôt ureuëng pun. Kawan lé kana lam donya nyoe nyang sengaja jak pupok gob meuninggai. Na ureuëng. Na niet geutanyoe tajak pupok gob. Ka teuntée ureuëng tapupok nyan meuninggai, tanyoe han meuninggai teuh. Na ureuëng, ureuëng pupok meuninggai, ureuëng nyang theun pok. Geujak tanyoe jai lah. Keu seubab sagai. Meunyoe hana tateurimong tajak keunoe tajak keudeh, itu buktinya engkau protes terhadap keputusan Allah. Nyan nyang geukheun fitnah. Tanyoe hana sanggup menerima keputusan Allah. Mangat sanggup kiban cara. Ha, hai cara pengalaman nyang kana, meunyoe tanyong bak lôn kiban cara teuma tanyong biya. Masalah buet lé. Artinya nyan teuh ya item. Di kamoe masalah buet nyan. Masalah buet tabe-tabe, nyang selain daripada beuet Quran, selain éh beuet. Ha, nyan limong boh watée awak nyan masalah buet tabe beuet éh ikut. Ha, tayue niet nyan tameudoa bak Allah Taala dengan sabab seulaweuet nyan beutoe tanyoe dengan Rasulullah. Ureuëng lé meuseulaweuet peunaseuhat tanyoe Nabi. Keupeue geumeuseulaweuet keu Rasulullah tabe-tabe? Supaya di saat terjadi sesuatu yang han trok ngon akal pikiran geutanyoe, meunyoe tanyoe ureuëng meuseulaweuet sabe, tenang jiwa teuh insya Allah. Kenapa? Tidak ada penasihat terbaik selain Allah dan Rasulullah. Ha, jadi deuh tadeungoe ureuëng peugah-peugah. Soe peugah nyan, ipa bati peugah, oh, pane nyoe meunan. Nyan lé peugah meunoe lé abah, peugah meudeh, teutab até cut geutanyoe, kon meunan. Ha, nyang nyoe ka lagée nyan, nyang nyoe keuputusan Allah. Nyan hikmah daripada nilai bacaan-bacaan nyang tanyoe baca. Ha, ka pengalaman ka lheueh tangieng, kejadian ka lheueh nyata bak geutanyoe. Meunyoe tabantah cit, berarti geutanyoe manusia nyang hana lom muphom bahasa. Ya lah, hana lom muphom bahasa, ka payah tameuulang lom. Óh lheueh nyan meudoa bak Allah Taala, "Ya Allah, wala tahrimhuma ajrahu." Jangan Engkau cabut, jangan Engkau halangi, ya Allah, pahala kedua orang tuanya. Jangan halangi kedua orang tuanya akan pahalanya si aneuk miet. Ha, hai tu, aneuk miet ka na peubuet kebaikan cit, nyan diri jih nyan kebaikan. Ha, jadi setiap sesuatu nan dah, ha, nyai tayong teungoh taduek-duek. Hai lôn droe lôn pribadi. Bunda hom ngai gaya. Ha, hai kupeugah na ngai hom ngai. Apa ngai pina kitab droe kata. Ha, cok baca ngai pina gabui, lôn na kuabui, sama-sama na jak. Ha, muphom bibit aku bibit muphom. Ha. Nyang kana teuteungoh taduek-duek nyang rab lewat aneuk miet. Aneuk miet ubit. Nyang sabe ngon aneuk tanyoe. Kadang-kadang mirip lom. Ha, aneuk miet ka hihi. Ha, sab teuka peulewat nyan. Imeu'en jantong teusiat. Ha. Nyan até imeu'en jantong teusiat, meunyoe geutanyoe takheun nak meunan, nak droe ka ubit nan ti. Nyan peue taprotes, protes. Protes secara halus. Berarti hana trok pikiran teukeunang. Beureuji kalau takheun innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyoe ureueng nyoe ka ilham lom. Ha, ka iriwang peunyakit thot. Di saat lewat lagèe meunan putra geukheun, "La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma ajirna fi musibatina wa aqibna khairan min." Nyan teuka teubayang-bayang geukheun tanyan lom. Ataupun geuyue istighfar, nyan pikiran nyang dijok lé nafsu ataupun nyang jipeuleumah lé syaitan untuk berontak kembali jiwa geutanyoe. Istighfar. Taroh ta istighfar peue sabab? Karena na sabab keujadian. Hai na meuninggai jih jameun, teuh meuninggai jih jameun, mandum teuh meuingat-ingat, teuh kon geuyue ibadat lom bèk meuganggu jiwa teuh. Nyan teumasok ajrahu. Engkau mendapatkan ini karena ada itu. Ha, nyang keubeue buet teungoh ata uroe kiamat. Ha, balasan yang sebenar-benarnya. Nyan nyang taharap bak Allah. Ha, na keujeuet bèk meuganggu-ganggu teuh. Ha, jadi na ureueng teuh ladôm geupeugah meunan, "Peue lé jak peuék beutôi-beutôi thot." Ha, ureueng ka meuninggai peue peuék beutôi-beutôi thot. Nyan lé ureueng laén meunan geupeugah, "Ilôn ka meunan geupeugah." Alhamdulillah, ilôn peuterima kasih keu Facebook nyan. Ha, teutinggai keu aneuk, keu pak seudok Facebook. Ha. Ha, ini ka mantong idong plueng na ka. Ha, idong plueng na ka video-video je mah. Man hana buah hana dia. Hai, peue buah ureueng ka meuninggai. Nyan teubiet dan tapuah dah, dia yang lima-lima, peue ka woe ureueng nyan ka. Ka teuka aneuk, man hai tawoe sila. Dia tak buat entah yang dalam tu. Artinya, nilailah sesuatu yang diberi oleh Allah Taala dengan bijaksana. Ha, biasa mantong. Ha, nyan tanyoe untuk tacoba, tadidik jiwa teuh. Sejauh mana kita mampu bersabar. Ha, sejauh mana geutanyoe mampu menjalani keputusan Allah. Bèk rôh tanyoe ureueng nyang berontak di ateueh keuheundak Allah. Ha, atau engkau kata, baca kemudian daripada takbir yang ketiga itu, pada mayit yang besar akan doa yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Ataupun hana tabaca doa bunoe, "Allahumma inni abdika," kan? "Inni abduka," ya. Baca doa lagèe yang terbiasa tercatat dalam kitab-kitab fiqah yang muktabar dan kitab-kitab fiqah yang lain, na cit geupakè doa, hana meucéh doa nyan. Nyoe doa nyang sering tanyoe baca. Toh doa nyang sering tanyoe baca? Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu. Waghsilhu bil ma'i was salji wal barad wa naqqihi minal khataya kama yunaqqa thawbul abyadu minad danas. Wa abdilhu daran khairan min darihi, wa ahlan khairan min ahlihi, wa zaujan khairan min zaujihi, wa adkhilhu jannah, wa a'idhu min adzabil qabri wa fitnatihi wa min adzabin nar. Nyan doa nyang biasa tanyoe baca. Man doa jih di doa pane, nyan doa hana biasa tanyoe baca, tapi nyan juga doa seumayang mayit. Meutangieng tangieng lam kitab raya, geupeusapat mandum. Meutangieng lam kitab raya, artinya kitab fiqah nyang karangan jih ka rayeuk, phon ilèe geumulai deungon doa jih. Lheueh geumulai deungon doa nyan, dudoe geusambong deungon doa, deungon doa nyoe. Tujuan seumayang mayit peuleueh doa. Man até peuleueh doa kan bèk nyang paneuk-paneuk. Ha. Nyoe doa nyang sering tanyoe baca. Tanyoe meunyoe nyoe kadang jeuet tahafai. Tapi meunyoe tabunoe jih kalau teuntèe. Ha, tinggai teusikrek-krek teumpat. Ha. Allahummaghfir lahu, ya Allah, neupeuamphon bagi janazah nyoe. Ya Allah, ampuni baginya janazah, baginya si mayit. Warhamhu, neusayang keu mayit. Wa'afihi, neupeumeu'ah jih, ya Allah. Wa'afihi wa'fu anhu. Ha, neupeumeu'ah, ya Allah Taala, dengan seumeu'ah-meu'ahnya. Artinya, bèk neujak keubah kesalahan yang pernah dilakukan masa dalam dunia. Wa akrim nuzulahu, meunyoe idéh kon wa akrim nuzulahu. Putra cit, kalimat nyang ka na idéh likot, Allahumma innahu nazala bika wa anta khairun manzulihi. Manzulih bihi. Meunyoe inoe kon nyan, berarti leubeh ringkas. Wa akrim nuzulah, wa akrim nuzulahu. Ya Allah, neupeumulia lé Droeneuh teumpatnya si mayit. Wa wasi' madkhalahu, neupeuluwah kubu si mayit. Meunyoe bunoe, bak ujong jih putra. Wa jaffa an jambai, wa jaffal arda an jambaihi. Ya Allah, longgarkan. Meunyoe inoe kon wa jaffa. Peue cit? Meunyoe inoe bak ata doa nyang modern nyoe, wa wasi' madkhalah, luaskan tempat tinggalnya jenazah, waghsilhu bil ma'i wal salji wal barad. Ha, neupeuleupi, neurhah manyét nyoe deungon ie nyang suci, ya Allah. Was salji, dan ie salju, wal barad, dan ie nyang leupie. Nyan kinayah talakée rahmat bak Allah beugeubri keupada jana. Wa naqqihi minal khataya, ya Allah, neusampôh bina keusalahan jih. Kama yunaqqas saubal abyadu minad danas. Kama yunaqqas saubul abyadu minad danas. Sebagaimana, ya Allah, dipeugleh pakaian nyang putéh lé ie nyang jeureunéh. Minad danas, sebagaimana dibersihkan akan pakaian putih daripada segala kotoran. Ya Allah, neupeugleh janazah nyoe, ya Allah. Artinya, hapus semua dosanya, sebagaimana kami membersihkan pakaian kami yang putih daripada kotoran yang ada di dunia. Wa abdilhu daran khairan min darihi. Ya Allah, neugantoe rumoh laén nyang leubeh göt daripada rumoh donya. Sabab adak lagak that rumoh donya tan göt. Ha, rumoh donya nyoe rumoh pura-pura, nyang keuwéh buet keu rumoh lam kubu jih. Ha, rumoh idéh nyang keuwéh buet. Meunyoe inoe, meunyoe teukeudi inoe lam donya, lôn listrik, jeuet tateuk panyöt, tamita lilin, meunyoe idéh soe teuk. Hana sempurna. Berarti na hana keu peue-peue nyang geubri lé Allah, peue-peue nyang geujok lé Allah Taala keu geutanyoe. Ya Allah, gantikan rumah lain yang terbaik, yang lebih baik daripada rumahnya di dunia. Wa ahlan khairan min ahlihi, ya Allah, neugantoe syahra laén nyang leubeh göt daripada syahra nyang ka na. Ya Allah, jih na syahra jameun lam donya. Man syahra nyan uroe nyoe ka hana lé, neubri syahra laén, ya Allah. Hai teuh teuma syahra tanyoe di lam kubu, nyang keu putra nyang na idéh. Jiran na jiran idéh, na kehidupan tanyoe idéh. Ha, talakée bak Allah Taala beugeubri keuluwarga laén sebagai geulantoe keuluwarga donya nyang leubeh göt. Ha, meunyoe keuluwarga idéh hana imupat lé. Ha, meunyoe keuluwarga inoe sigoe hana tabi, ipeugah tabi. Ka meunan até manusia. Wa zaujan khairan min zaujihi, ya Allah, neugantoe laén lakoe binoe jih nyang leubeh göt daripada lakoe ngon binoe nyang ka na. Mai tanyoe teukeudi ka meuninggai, tanyoe ka meuninggai, lakoe tanyoe inoe lam donya, bagi ma lakoe tanyoe ijok gob, tanyoe na lakoe laén jih. Ka lheueh geulakée lé ureuëng seumayang, ya Allah, neugantoe lakoe laén nyang leubeh göt daripada lakoe nyang ka. Meunyoe lakoe nyang ka na inoe donya nyoe, iburu butuh tetapi-tapi idéh hana. Idéh hana dawa-dawa apa nyang dia peugah nyoe. Geuduek inan keudroe, geupeugah peureulée tanyoe. Artinya teumpat geutanyoe beukeuluk keu, itulah amal kebaikan. Geubri lé Allah Taala. Meunyoe ureuëng gohlom geumeukawen, meunyoe ureuëng gohlom geumeunikah, meunyoe ureuëng gohlom na keuluwarga nyang sah lam donya bagi, kana sidoa nyoe, geubri lé Allah. Artinya geupeurcepat, geukirém lé Allah Taala teman nyang seutia idéh di alam barzakh. Ha, nyan payah tatanyong, uroe nyoe kon tatanyong. Inoe kon tabayang-bayang, soe ngon geutanyoe trok keudeh. Ha, trok lam kubu nyan ureuëng peungon tanyoe kiban hi. Artinya zaujan nyan pakaian. Ha, pakaian geutanyoe selama tinggai di alam barzakh. Na tiep nyang geubri lé Allah. Meunyoe gét amai teuh ka gét geubalah, meunyoe brok amai ka lagée amai. Ha, inoe lam donya hana mau saoh, trok keudeh lé geutanyoe meutamah meumoh teuh. Ha, meunyoe inoe pijrok lé peulisi, pijrok lé teuntra, ideh geupijrok lé Mungkar Nakir, ha, dhom plueng bih. Ha, meunyoe ureuëng salah, pih salah. Meunyoe ureuëng nyang gét geusayang lé Allah Taala, meutuwah geutrok keudeh. Ha, tameudoa bak Allah Taala beugeugantoe laén lakoe nyang leubeh jroh daripada nyang kana dan peurumoh nyang leubeh jroh daripada peurumoh nyang kana inoe donya. Wa adkhilhu jannah, ya Allah, neupeutamong manyét nyoe dalam syuruga. Wa a'idhu min adzabil qabri, ya Allah, neupeuglah manyét nyoe. Wa a'idhu, lindungi dia daripada azab kuburan. Wa fitnatihi, dan daripada fitnah kubur. Nyang ka fitnah kuburan, fitnah kuburan nyang pertanyaan Mungkar Nakir. Fitnah nyang paleng rayeuk ban trok tanyoe lam kubu nyan keuh geutanyong man rabbuka. Nyan hana nyang leubeh yo. Hana nyang leubeh yo nyan. Sabab di trok malaikat nyan tanyoe ban jaga teungeut, keureudam-keureudum bukah, bukah pintoe rot. Bukah tanoh geutamong ju dalam hana kum, hana salam. Man rabbuka geude. Soe kah, pat trok. Soe Tuhan kah, peubuet keu keunoe. Maka teukepak-kepak teuh. Bak jeuet tajaweueb kadang han. Wa min azabin nar, dan neupeuglah janazah nyoe, ya Allah, daripada azeueb nuraka. Oh, dua. Oh, saya ni. Dan rukun yang ketujuh memberi salam yang pertama, kemudian daripada takbir yang keempat. Lheueh, rukun nyang ketujoh daripada seumayang jeunazah, tabri saleuem. Tapi, bi saleuem nyan lheueh takeubi nyang keupeuet, sabab seumayang jeunazah peuet boh takeubi. Dan tiada wajib di dalam takbir yang keempat itu baca sesuatu, melainkan salam. Ha, tetapi sunat dikata kemudian daripada takbir yang keempat. Ha, karena dia tabaca doa bunoe, Allahummaghfir lahu warhamhu, ka habéh. Óh lheueh nyan dia habéh baca ayat, Allahu Akbar. Utang na baca lom, na baca tapuli. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nyan dia takeubi langsung saleuem. Nyan ya aturan droe. Nyan nyang rukon droe. Tetapi bék meunan cit. Sunat lé geutanyoe bak takeubi nyang keupeuet nyan, yaitu tabaca doa bacut. Baca doa bacut treuk keu jeunazah nyang ka meuninggai. Sabab rukon nyang keupeuet, takeubi nyang keupeuet adalah salam. Ha, lheueh takeubi nyang keupeuet, óh lheueh nyan saleuem. Peue treuk doa teuma tabaca lheueh takeubi nyang keupeuet? Sigohlom tasaleuem. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Ha, tadum na geutamah lom. Wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka antar raufur rahim. Ha. Paléng paneuk doa jih, Allahumma la tahrimna ajrah. Ha, ya Allah, jangan Engkau halangi akan kami pahalanya. Pahalanya keu jeunazah. Artinya kebaikan nyang na bak jih. Doa jih, ya Allah, kebaikan jih neubri keu kamoe. Doa kamoe neupeutrok kepada jih. Bék sampai hana neupeutrok, ya Allah. Wala taftinna ba'dahu, bék jeuet keu fitnah kamoe, ya Allah Taala, lheueh hana lé jeunazah nyoe. Ha, hai meunoe dawa ureuëng tu, ha? Dawa ureuëng lam gampông, meunyoe meuninggai keuchik, ka dawa keupala dusun. Ha, nyan pih dawa-dawa. Meuninggai Teungku Imum, gadôh cahaya dalam gampông. Gadôh keutua dusun, lagée haba nyan. Meunyoe teukeudi na doa, Ha, na penting lé doa keu manyét kiban penting ha. Bèk taru nanggroe. Wala taftinna ba'dahu, bèk jeuet keu fitnah, ya Allah. Hai dum fitnah lam gampông. Ladôm ureueng lheueh meuninggai keuchik nyang kana, teuk meugantoe keuchik barô, na ureueng gampông hana geujak lé meulasah. Daerah tanyoe na meunan? Oh. Lheueh hana lé teungku imum, kayue ureueng jak seumayang jamaah. Ka hana paih lé teungku imum nyang kana. Sabab rakaat seumayang ka hana geutrép lé. Nyang teungku imum awai Maghrib lhèe rakaat. Teungku imum barô kadang lhèe rakaat teungoh. Adapun geutamah peuet rakaat. Nyan mandum fitnah, hana teungku geujak tamah-tamah seumayang lé ureueng. Tetapi tetap yang terganti itu terbaik dalam ilmu Allah, walaupun hana gèt bak geutanyoe. Ladôm teugantoe lé Allah Taala hana gèt bak tanyoe peugah, tapi nyan nyang paleng gèt bak Allah. Nah, nyang paleng gèt bak Allah. Menurut keadaan tanyoe, karena Allah Taala han salah geubri pemberian kepada pihak penerima, han salah geubri lé Allah. Hai meunoe, nyoe keuh bukti dalam doa Allah Taala han salah geubri. Allahumma la tusallit alaina bizunubina. Ya Allah, jangan Engkau hancurkan hidup kami karena dosa kami, sehingga Engkau membalaskan kami dengan orang yang tidak sayang kepada kami. Allahumma la tusallit alaina bizunubina man la yakhafuka wa la yarhamna. Ya Allah, bèk neubri hak, bèk neubri keukuatan di ateueh barangkasoe mantong insan nyang tinggai dalam donya, ya ilanya kamoe, karena kamoe peubuet dosa keu Droeneuh. Karena kamoe ka salah, ya Allah, salah kamoe ngon Droeneuh, ya Allah. Meunyoe biet beungèh neuh keu kamoe, ya Allah, neukeumeu'ah. Bèk neujak kirém ureueng nyang diilanya udép kamoe donya akhé. Nah, uroe malam diilanya geutanyoe. Nyang bala-bala nyang geujok lé Allah Taala, geupinah nyang gèt, geugantoe nyang brôk, karena geutanyoe pih brôk. Peue brôk? Brôk tabiat, brôk akhlak nyang geupeugah lé Allah Taala han tatem peubuet. Óh watèe ka le dosa, nyan beungèh keu malaikat, geujak Allah Taala meunoe geulapor lé malaikat, tapi Allah Taala kan geuteurimong peurintah malaikat, janji droe lé Allah. Barangkasoe mantong nyang plueng bak lôn kubalah ubak Allah. Meunyo kah han katueng lôn, han kutueng kah. Meunyo kah ka ilanya agama lôn, kuilanya kah ubak Allah. Nyan lam Quran ka lheueh geupeugah, "Man a'rada 'an dzikri," sabe-sabe ka lôn ulang-ulang. Nyang keujeuet watèe susah tanyoe lam rumoh tangga, nyan bèk peusalah ureueng laén. Kita punya salah dengan Allah. Putra salah. Kadang-kadang na salah batin. Watèe geukirém sesuatu lé Allah Taala yang berbentuk dengan kesalahan, yang berbentuk yang tidak nyaman, meunyo kon geutegur geutanyoe lé Allah, ka geuteuk keusabar. Meunyo memang tanyoe hana salah, geuteuk sabar lé Allah. Hana salah, tapi geujok lé Allah Taala meulimpah gura geubri. Nyan sebagai bukti geuneuk lé Allah Taala, geutanyoe aman, peue teungoh aman, ataupun até hana geupeuaman lé Allah Taala, ya aman teuh. Teungoh hana susah geutanyoe ibadat, até susah geutanyoe ibadat, nyan geugantoe lé Allah. Hanya kalian dah dengar juga dalam sejarah bak masa Nabi Allah Ibrahim. Nabi Allah Ibrahim kiban geucuba lé Allah. Ibadat, kan hana dumpeue. Dudoe geumeudoa bak Allah Taala, geulakèe aneuk, ka geubri aneuk lé Allah Taala. Awak dudoe aneuk, aneuk geuyue poh takue. Artinya geuyue berkorban, karena malaikat geupeugah, "Ya Allah, nyan boh hai ibadat ma Ibrahim teungoh seunang até." Peue seunang até nyan, aneuk nyan gata tadi neubri, ya Allah, nyan teuka na hana lé aneuk nyan hai ibadat lé. Meugeupeuleumah di Allah Taala geuyue poh takue. Geupeurintahkan untuk menyembelih. Habéh geusie ubé na binatang, teutap mantong lumpoe thot. Geucok keusimpulan, gata hari ini keuneuk sembelih Nabi Allah Ibrahim. Baru geupeugah lé malaikat, "Ya Allah, ka ikoh bagi." "Hai, ka peugah ka hana ikoh. Ka peugah droe keuh meunyo teukeudi hana lé aneuk hai di ibadat lé. Meunyo teukeudi tayue poh takue aneuk jih nyan akan diprotes. Mana lé protes nyang ikoh keuh?" Teuma tanyoe meunoe watèe ka trok godaan, geuyue cok sikap lagèe sikap Nabi Allah Ibrahim. Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, ngon Siti Sarah seupakat ureueng nyang ban lhèe geuh. Kompak. Bak göt, kon kompak bak reuloh. Nyan Iblih nyang peugah bak Nabi Ibrahim, "Alah Ibrahim, aku ka peugah tok saboh aneuk keu jameun ka kapreh, ka geupoh takue umpah bangai ka." Geucok aneuk batèe lé Nabi Ibrahim, ai geupeugah, "Ba geuhom." Kajak lam pageue keudéh jih, bèk kajak tulông kah, kan aneuk kah kusie, bèk ka urusan kah ngon lôn. Beudôi-beudôi Iblih nyang ijak keudeh bak Siti Sarah. Ikah nyan tok saboh aneuk nyan ka meulahé lam uroe tarék meusaboh uta, rab-rab meuninggai keuh. Eh, ka ngieng lakée lakoe keuh. Ada ibu teuntèe lumpoe, takue aneuk lakée lakoe. Keucok aneuk batée lé Siti Sarah, hai. Hai, lé ma keuh. Kaya peurunoe lôn keuh. Meunyo na ma, biar teuntèe ma keuh. Keucok batée geurhom. Karena han lé beudôh ijak bak Nabi Ismail. Hai Ismail, ka theun lé kah kau takue lé yah keuh. Barô dua uroe ka ngieng donya nyoe, meuhabéh ka turi donya gohlom ka ikoh takue, ka beudôh ka plueng. Kheun lé Nabi Ismail, jangankan lôn geukoh takue, leubeh bak nyoe pih kuteurimong, meunyo memang nyoe keuputosan Allah. Pilihan ayah lôn han salah. Nyang lôn teupeue lôn hana ayah nyang hana sayang keu aneuk. Uroe nyoe geukoh takue lôn, karena peurintah Allah geukoh takue lôn. Ayah lôn teungoh geujalani peurintah Allah. Lôn hawa kusibu udeb lagée ureuëng laén. Lôn hawa kusibu seunang lagée ureuëng laén keuneuk lam donya nyoe. Tapi lôn han kupeutrok seunang lôn, meunyo memang ayah lôn laén geuteurimong peurintah bak Allah. Geucok aneuk batée lé Nabi Ismail geurhom lom. Nyan keuneuk peugah nan debu. Awak watée trok ureuëng jak peucok bak geutanyoe kan, bék gohlom icok, dia ka meucok-cok. Bék lagée ureuëng yö isuntik vaksin nah, geuiep ubé-bé raya, jarom gohlom iculok, gobnyan ka geuplueng, geugrôp laju jeuneulah mumpue dah. Ha, jadi latah, ha, latah hana peue, hana peue ba. Ha, jak ureuëng jak peugah. Ha, beudôh ureuëng tukang peucok jak peugah bak lakoe geutanyoe. Hai pulan, pulan, pulen, pulen. Hana geupeureumeun. Geutanyoe na tadeungoe di peugah nyan. Nyan bék latah geutanyoe, lakoe tanyoe ka iem. Ka iteupeue nyan kon. Bék tanyoe teuh hana peue tanyoe nyan tanyoe. Kiban lé. Peue kiban lé? Peue nyang kiban? Karena tak geupeugah lé ureuëng jih roh nyan. Ureuëng toh peugah roh. Na goe. Nyang geujak uroe nyan u rumoh geujak peugah. Bak soe geupeugah? Hai bak droeneuh geupeugah. Kah na ipeugah bak kah? Urusan kah ka teueng-teueng. Hai keuneuk peugah nibak lôn. Nyan teuh bék latah, meuntang nyang hana tapeureumeun, bék tapeureumeun. Meunan cit trok ureuëng nyang ineuk peuhanco, ineuk peukaco pikeran tanyoe. Ya peugah, bék deungoe dah, na bék peutrok ureuëng laén. Cukuplah engkau dengan Allah. Hana payah mantong musyawarah. Sabab kita musyawarah bak ureuëng kalau dia pah baik peugah. Asai watée tanyoe na jiteupeue gob. Ha, habéh inoe gob. Ha, jadi pakriban? Jeuet tapeugah, meunyoe memang na solusi. Tayakin na solusi, peugah. Tapi watée geubi solusi jeuet keu masalah, iem. Nyang ureuëng jak bak teungku jih watée nyan. Jadi watée geupeugah ka hampai lagée beun geutanyoe, ka salah teungku nyan. Nyang bak droe geutanyoe, goblok nyoe yue. Ubé neureumpok cok silop. Hai phon tatanyong kitab-kitab talok. Hék, teukeudeh mata seutôt ata droe tanyong. Watée ka meureumpok, hana kitab laén nyang biasa modern. Nyang pana bak kitab, droe neucilok laén, kadang laén geutuléh. Nyang payah tatampang kitab. Óh lheueh nyan ibeudôh ureuëng ladôm hana silop rot ma, hana silop rot yah, ya bak aneuk. Ibu jawab aneuk, nyan bak aneuk tanyoe tapeugah, "Hai nyak, ikah bahasa nyang ka deungoe, nyang kon ata kupeugah ilôn ngon yah, nyang kon tai geupeugah lé yah ngon lôn, hana urusan kah. Sabab urusan kah ngon lôn teungoh uroe kiamat. Nyang nyoe-nyoe mantong ka deungoe, meunyoe memang ata nyan jeuet keu amai madai ka peubuet. Tapi meunyoe andai kata han seulamat keu uroe kiamat, kamoe-kamoe han seulamat, bèk ka deungoe." Sabab na aneuk miet gara-gara ideungoe haba saboh macam, nyang pikeran itu bak tingkat reuloh rumoh dah. Mak peuturot masalah nyoe. Hai kan na ureueng lam gampông na toh deungoe lé tapeugah ho. Na keujadian lam gampông gara-gara paké aneuk miet lam jurông dudoe trok ma ngon yah geujak pugoe ureueng gampông pakat ék u meulah. Oh, ka bangai. Nyan dum. Nyan kan bak tabeudôh, bak taduek payah tabeudôh, bak taéh payah tatarek ija limbot. Nyang tukang peugah na aneuk miet, aneuk miet lagèe nyan jih. Lagèe aneuk miet laju teumayak tanyoe jameun kiban ngon ma teuh. Tanyoe ka ipoh lé ureueng, ka igui di lego, baru gutée hana paih ureueng ka igui teuh. Baru jih, nyan permainan baru jih. Ha, bak meu'en-meu'en kandang, bak meu'en-meu'en kaseti, bak meu'en-meu'en sie, bak meu'en-meu'en grob ka putôh ka. Ka paké. Nyan paké nyan meunyoe teukeudi tapaké, kajak puwoe bungong paké u rumoh ngon tukoe u geubeucrok. Hana geuteurimong laporan. Lôn ka ipoh keu soe poh, göt keudeh nyan. Nyan geuda, dai beureuji ureueng magun kan, nyan dai trok laporan, mé laporan kan teungoh geumagun bak depu. Klik dah ni, jak bak depu nyang teungoh rugi-rugi bu. Ataupun teungoh geujrong-jrong kuah. Tukoe di sampéng. Ka geuklik, pagang geuklik. Ipoh, kusoe poh. Sijih, jak keunoe beutôi, hana geuh. Ka tajak, dia tapike kana pembela, ka lom paih taduek puk geupeuduek ngon tukoe. Nyoe kajak peugah keunoe. Meunyoe teukeudi han ék ka theun até kong paké, bèk kajak lé lam meu'en singoh. Hana gabela teuh. Jareueng tangieng ureueng jameun geujak peuseutôt haba nyang geudeungoe ngon punyueng, ya imé lé aneuk maya mirah. Ha, ureueng inong keuneuk beuleuti. Ha, jai peugah keudeh keuneuk beuleuti. Tapi beuleuti pih hai teupeu, hai laporan laén pih tan. Terima laporan nyan ju. Ha, laporan laén na soe trok. Tapi teungoh ni peue nyang na nyoe baru kau dua ikan tu. Óh lheueh nyan na ureueng hana teupeungaroh ngon aneuk, teupeungaroh ngon meulintèe. Nyan pih lucu lom. Di meulintèe nyan pih barô lhèe uroe trok rumoh tanyoe ka ipeugah lagèe nyan. Ka beudôh ma tuan jak mupaki ngon bisan gara-gara salah haba meulintèe. Nyan hana. Putih hana. Nyan hana keuneuk tunyok, oh hana. Nyan fitnah. Fitnah dalam kehidupan. Tanyoe payah tameudoa bak Allah Taala, beugeupeujiôh tanyoe daripada fitnah nyang na dalam asoe donya. Nyan kehidupan tanyoe hari-hari nyan beutôi istighfar teuh. Ha, jadi tacuba mengerti tanyoe asoe donya nyoe meulimpah brôk ka, tanyoe toe laju-laju ngon tawoe bak Allah Taala, meutamah thôn hijrah, berarti meutamah toe geutanyoe tawoe bak Allah. Oh, bak Allah kan ka panyang umu teuh. Óh lheueh nyan salah geutanyoe nyan uroe nyoe kon tapeugah bacut-bacut, tapeugah keudroe teuh. Ha, bèk lé geutanyoe terjadi sengketa batin gara-gara perhiasan yang meulaén dengan jiwa. Tameugadu bak ureueng, óh watèe ibi peungalaman jih. Meunyoe ék teurimong meungadu, nyan hana bèk. Hana payah. Sabab nyan kita meungadu gohlom teuntèe paih that, gohlom teuntèe paih that bak deungoe. Meuseu teukeudi neujak bak lôn. Neujak bak lôn nyoe ureueng droen sering neujak-jak, meuseu teukeudi duek-duek inoe ataupun neujak bak ayah, neujak bak abi, neujak bak walid, neujak bak barang gasoe. Ha, neujak peugah masalah droen. Ha, peuruh neujak bak lôn, ilôn teungoh sakét igoe. Hai ka droen tanyong jeuet kujaweueb, igoe teungoh brat sakét, ék paih kujaweueb. Ha. Artinya paih masalah tanyoe peugah, lé ureueng deungoe teungoh masalah droe. Tapeugah, tapeugah ju. Nyang ka jeuet peugah nyan. Meunyoe takira-kira hana paih ngon maksud geutanyoe watèe geupeugah, nyan diem ju. Nyan hana puas tajak tamanyong ureueng laén. Tapi bèk tabanding-banding masalah. Ha, neujak na peugah bak lôn. Ha, ilôn teungoh peue indra-indra jaroe lagèe nyan. Nyan adak paih hana peugah, paih bak tadeungoe. Adak jeuet bak tajaweueb watèe droen teumanyong nyan, gohlom teuntèe paih bak tajaweueb, karena siteungoh dah hanté. Nyang keuneuk peugah, kita mengadu pada manusia tidak pernah mendapati jawaban yang sempurna. Tateumanyong bak ureueng, ngat na pat taseumiké, karena droe tahan trok lé pikeran, tanyong bak ureueng laén, ngat na pikeran baru untuk meusambong. Nyang laén, tapulang bak Allah. Ha, meunyoe han trok tajak lé, pulang bak Allah. Insya Allah nyan seulamat teuh nyan. Ha, ka jeuet nyan ilèe. Óh lheueh nyan nyang peureulèe leubeh thèe, tanoh likot karab abéh. Jadi bèk hana ureueng droen. Ha, tanoh likot bèk teungoh na tanyong, "Abiya, mantong tanoh." Meunyo ka tapeudong bilék nyan sama teungoh hana lé. Meuseu teukeudi na nyang pat neupeugah, keuneuk lakèe bantu, pakon peugah that abéh, ya, ka lôn utang bank gob. Jadi ka tautang bank, soe-soe nyang na bank siat ka talakèe utang, singoh paléng-paléng soe-soe nyang jok bak geutanyoe, tacok tabayeue utang ureueng nyan. Teuma meunyoe teukeudi lé ureueng peuutang nyan teungoh han ibi bayeue lé, kadang ka na péng laén iwakaf lé jih mandum. Ka keuh, ya dah, dah, ya dah. Meunyoe ka bagah seuleusai pengobatan, ka tambah nyoe beujeuet-beujeuet. Tamita, talakée bak Allah Taala, bak geukirém ureuëng nyang tem perhatikan. Meunyoe teujadi kana pageue, kana bilék, baru jeuet tapeugét keu asrama untuk tateurimong aneuk miet. Aneuk inong, cuman nyoe ka lôn peugah, nyoe ka lôn cét-cét. Ka treb ka lôn timang-timang, mah hana lôn peugah-peugah lom. Karena teungoh lôn peugah pertimbangan keudroe lôn dan teungoh lôn teumanyong bak gurée-gurée. Walaupun bak Abu gohlom lôn jak lakée keuputusan. Tapi nyoe lôn peugah bak ulôn droeneuh supaya nyan leubeh aman mandum. Droe pih na syara nyan. Hai lôn kalon aneuk yatim nyang trok-trok keunoe. Na roh ulôn droeneuh intat. Hai syara ulôn droeneuh. Na droeneuh inoe-inoe jinih, jineungieng kalon toe-toe. Nyang lôn keuneuk peugah, aneuk miet nyang tateurimong inoe dayah nyoe, nyang kon aneuk miet na ma na yah. Nyang kon aneuk miet na ma na yah, artinya aneuk miet nyang hana leungkap lé ureuëng chik. Payah tatueng nyan, hana tatueng reuloh udeb nyan, hana soe peurumoh. Mulai daripada uroe tapeugah nyoe dan uroe nyang ka lôn peugét dua lhée uroe pengumuman nyang ka likot, berarti tateurimong aneuk miet inoe. Nyang tateurimong nyang item tinggai paleng kureueng 7 thon. Dan ureuëng chik jih beusetuju jih mondok inoe 7 thon. Pakon inong agam. Aneuk yatim inong hana tateurimong nyang ka tamat SMP, sabab jih kon yatim lé. Tamat SMP nyan ka jeuet meukawen, masalah ék bandeng jak mita gantong. Nyang tateurimong aneuk yatim tamat SD. Meutamat SD pih nyan gohlom teuntée hana balek jih. Hai tamat SD ka 12 thon, masa akhé 9 thon. Dan di aneuk miet nyang tamat SD nyoe, ada aneuk inong 7 thon. Berarti umu 12 thon droe keunoe, beuet 7 thon. Sama dengan idong umu jih teungoh 19 thon. Meunyoe meukawen sigohlom 7 thon, beupeulami putôh. Meunyoe jeuet jak jok keunoe, meunyoe jeuet bék. Pakon ilôn sayang keu ureuëng droe, kon sayang keu droe ku. Nyan seubeutôi jih até tapeugét lagée peuraturan lagée meunan, nyan kon ka tapeubrat. Até tapeubrat keu gob droe teubrat cit. Nama dia punya kait luang ka aman lé saboh. Ilôn sayang keu ureuëng droe, nanti saboh reugam neucok breueh neumé keunoe nyang hon ba. Lheueh tagantoe kitab barô tajak lom, hanjan dua lhée uroe kitab-kitab beukah dong keudéh luwa. Thor ko. Tanyong rugoe ko. Nyoe kan gohlom peue bloe kitab adron lam 10 uroe nyoe, nyoe ka gantoe kitab. Nah, meunyoe bloe bak lôn mandum hai lôn bloe, kadang-kadang fitnah hai nyoe teungoh jai that pue, pai gohlom deuh dumpeue keu that jai tulée teuh. Nah, teuma droeneuh nyang teuh nyang ék neubloe, nyoe gohlom mandum droe. Tapi nyang jeulaih leubeh daripada ata awak nyan. Ata thon nyang ka likot. Thon nyang ka likot habéh péng keu kitab 58 juta. Mungkin thon nyoe meutamah 10 juta teuk. Ka 68, rab 70 kadang. Nah, na Mahli, na Yanah, na Bajuri, na kitab mata imah. Oh, ngieng droeneuh. Nenek wakaf kitab, jeuma nukeue sira neujak neuba. Nenek wakaf meuteuk saboh jilid, saboh niskah, saboh bak keudè teuh neucok. Kadang-kadang ka leubeh kitab nyan, han sép kitab laén, tatuka. Artinya, neucok kitab neumé keunoe bék lé tawakaf. Eunteuk watée ka jeuet tabagi bak abéh Muharram, neujak droe-droeneuh. Neukalon keu droeneuh. Oh, neulakée jok keu droeneuh jok. Ilôn lôn ngieng anda. Acara kali nyoe, acara Muharram mungkin dimulai acara meunyoe kon malam Minggu, malam Senin. Acara di dalam masjid. Hana lé tapeugét panggong. Habéh péng lôn keu panggong 12 juta. Ha, péng hana. Jadi ka lôn peugah, na jadi acara itu nyang jadi. Hanjeuet peugadôh acara Muharram. Ha, bék ka gadôh tanggai, gadôh acara. Ha? Ha, hai ka teulat bacut di dayong. Ha, kon tamulai bak 1 Muharram. Acara di dalam masjid, acara aneuk miet, acara TPA ngon kon TPA, acara aneuk miet di dalam masjid. Ha, mam nyang teukeudi mak aneuk miet TPA, kadang geujak geudampingi aneuk miet nyang jeuet geutamong ka lheueh glon tenda. Glon tenda meuti blah barô. Berarti idéh di acara, uroe-uroe malam acara, payah taprèt. Watèe ka meuduek ureueng teurimong kitab, nyan baru tabagi. Ha, watèe tabagi, idéh laju tabagi. Tapi nyang teuka di taneuk peugah di acara nyan mengganggu ngon ureueng keureuja. Ha, ureueng pih teungoh keureuja, na utôh nyang bak sagoe nyan. Ha, ija krông thôn nyang ka u likôt, peureulèe ija krông 90, nyan ka awak ikôt lomba nyan 90 sekian ôt. Ka awak ikôt acara, nyang kon ikôt acara, meunyo tajok keu aneuk miet nyoe 1 ôn saboh, 150 ôn. Nyoe kali nyoe leubeh lom. Ija krông nyang wajar jipakè, sabab bak malam peunutopan acara, lheueh tajok kitab keu aneuk miet nyang teurimong, óh lheueh nyan na tajok lé geutanyoe ija krông sigoe sapo keu aneuk yatim ataupun aneuk miet bak dapur umum, aneuk ureueng gasien nyan. Ha, meunyo teukeudi na mudah, na pat lakèe, neucok neuba aju ataupun na ija i rumoh nyang hana neupakè, mantong barô. Bèk jak peugah lé awak nyan tameuseudeukah ija tuha, neucok neuba. Hana neujok bak lôn, hana lôn jok bak bunda, masalah. Acara tanyoe le. Jadi neupeugah bak ureueng neujak jok aneuk miet keunoe. 7 thôn. Man aneuk miet nyoe nyang ka trok peugi, tinggai tapeuteken surat. Aneuk miet nyoe nyang ka trok tinggai tapeuteken surat balek, tahôi keuluwarga, teken, nyan hana puwoe. Bèk le that goe singoh. Tapeugah tanyoe tiep bloe kitab 1 juta teungoh sidroe-droe ureueng. Barô 2 buleuen bèk ibloe. Nak meutacok pèng 1 juta teungoh nyan tajok bak dapu ka lheueh ka jipajoh mandum siuroe. Kadang meudua uroe pih hana jipajoh. Ka, hai memang mandum keuputosan Allah nyang piléh ureueng buet keuputosan Allah, tapi tanyoe beuna ikatan kontrak. Nyoe surat deungon lôn peugöt. Kon pura-pura bibi. Nyan meunyo teukeudi ka tapeugöt surat, nyan surat nyan ateueh notaris teken teuh. Ha, cok surat, ha, surat ikatan belajar inoe bak geutanyoe, Irohul Mudi nyoe, khusus keu aneuk miet nyang tatampung bak dapur umum. Tapi meunyo aneuk miet nyang hana tatampung bak dapur umum, aneuk miet na ma na yah, aneuk miet nyang normal. Meunyo geuyue peugöt surat lé yah hai, antara perjanjian ayah ngon aneuk, saksi geutanyoe, tajok cit surat nyan. Hana tajok surat nyoe keupada aneuk miet na ma na yah, teukeudi jih hana yah beuet mantong mai. Mantong yah hana ureueng cok keuputosan. Teuma meunyo aneuk miet nyoe ka hana cok keuputosan, payah tacok lé geutanyoe, bèk rugoe mandum. Nyan meusiteue-siteue dum kitab nyan, kitab-kitab awai nyoe ka lheueh peusapat. Berarti aneuk miet beuet barô keu aneuk miet awai nyang ka iplueng ikeubah kitab, nyan sama dengan takeubah keu jih tajok keu awaknyan kitab nyang hana jipakè lé ureueng, hana jipakè lé ureueng awai. Jadi nyoe semoga nyoe geutanyoe nyoe beurôh ureueng nyang perhatikan kepentingan belajar droe keudroe dan ureueng laén. Insya Allah, udép tanyoe beureukat. Nyan neupeugah nyoe kon lôn peugah pura-pura. Berarti meunyo na ureueng keuneuk jak jok aneuk keunoe, abéh acara Muharram ataupun geupeutamong lheueh lam buleuen nyoe, meunyo aneuk yatim, wajéb tinggai 7 thôn. Jeuet, bèk tatitép keunoe bak lôn. Nyoe ka lheueh keujadian saban ka lôn peugah. Geucok aneuk geujak mé keunoe, aneuk yatim. Mai mantong lam rantau. Nak meugeupeugah phôn kan hana kutueng. Tanyoe tamati ngon jih keu aneuk droe, hana kubloe, kubi keu jih. Dudoe ban geuwoe mai dari lam rantau, ka geucok aneuk geuh keunoe. Hai lôn tanyong keupeue na cok. Hai uroe nyan lôn keubah dayah karena hana lôn gampông. Alah, gét akai. Meunyo hana gét akai ku, nya sapat ngon kot koi ku meulamu. Nyang lam paya nyan ku boleh. Cukup sakét hati. Rupa jih geujak cok aneuk geukeubah keunoe hana sép ureueng jak. Jih geuh peuna. Musibah jiwa geutanyoe. Keu lheueh buet roh tajak huköm ureueng laén juga lagèe. Lagèe nyan, hana ikhlaih dilée bak tapeubuet ndreuk. Dak ureueng droeneuh pèm-pèm cit. Nyoe geubeudôh ureueng, nyoe geubloe kitab. Na ureueng nyang geupeugah keuneuk bloe kitab, keuneuk jok keudroe geuh. Abiya nabi aneuk miet keu limong droe kitab lôn bloe meulimong. Tapi lôn jok keudroe lôn. Jeuet. Peue kitab neuneuk bloe? Beuleungkap dari glah 2 sampai trok glah 6. Bajuri, Yannah, Mahli, dan kitab nyang santeub untuk buet keunan. Ilôn keu aneuk miet nyang lôn jok, lôn jok keudroe lôn. Aneuk miet neubi droeneuh, barangkali. Pakon meunan? Pajan-pajan lôn jak u dayah, lôn keuneuk meurumpok ngon aneuk miet lôn jok kitab. Nyan teumpat lheueh geujok gadôh ho tamong muka teuh. Nyang geuh nyan kadang-kadang keubutuhan droe geuh hana geujok, hana geupakè ilèe, geumita laén untuk geuambil gita awaknyan. Kan weueh geuh. Berarti geutanyoe meunoe, siteungoh-siteungoh. Walaupun ureueng beuet nyoe ka lheueh na dalam keuputusan Allah. Nyan keuh neupeugah. Aléh pih nyoe jra taju-aju, bilék han sép, sapeue han sép. Jra pikeran geutanyoe. Kon geupeujra tanyoe lé Allah, geuneuk nyan na ié geusaba. Seumoga muphom keu mandum, tameudoa-meudoa, beu tapeujak ubé mampu geutanyoe nyang geukeuheundak lé Allah. Wallahu a'lam.